أحزب ميال وفيروس كوفيد 19 كورونا فيروس يلحو سلمغاولا غير يمذانن. أمي كرانزار ميلا مذان يسعى كورونا فيروس ثولا ثوثوث تقف نغنفس شدة زار إنسجي غاف زيك الحال. إوكين أتحد ما في من نون ميال كورونا فيروس سيرذث إفاسن نون الصابون ناغ سوسليم أمان إخسمان قيمة ذكو خام ميلا تسعام ثوثوث ناغ عضاس سخدمث أفتاس الكاغض سيرذث إفاسن نون إيمير ناغ غمث إيمي ذوان زارن نون ورتطفثارا إمذانن يطفن أفيروس ميلا تطفم ذكي سمثارا ذا حرازنا ذا سحفيفر يكونوي ذويذ يونديزين. أزول في اللوان ويدي ديتوالين تيكو 5 ذويدي ديتوالين تذويل تاقيا سوكسنتال غروايض وقبل أذفدوغ تذويل تاقي بواساقي بغا غاديني غوال يتقرح يشطح وليو إمير أطاس أهات الغاشية يقارن غيدي هدران يدي خدمن لي كومونتير ونهدر راس تقبيلي تحسرية إمير أهات ماشي ذا الغرض الناغ ونغرارة تكنولوجيتنا ونغرارة تسنا ونغرارة الحساب ونغرارة لا شيمين على فيزيك استقبيليت اما ذنكني اما ذي نفقاوني دنتاوي وزميرنا راه هاث دينين اينك يفغانا دينين ستوثلاثنا نسحسب فطاس القبايل لك سحيسيفنا فنشتاكيا نفهمي ثان لا معنى كا أمانة وذغير أسنمرغ ناغ سنينيغ ثانمير تطاس يويقاذ المزيان ناغ يويقاذ ذيك قدشن أفتو ثلاثة قلنا ذغا ذي الدومين كيان التكنولوجيات إلا يوان يسلم ذن ذغا كرابا والن وقيان موح ندو في القسم يديوسان سقوسادان الكندا اخديف كان ساراك هي لمدات صغورة سوالية نتكزين تماشينت ناغ لانتيليجنس ارتيفيسيال غاردني غاكا الساقية إنفقينو يوان يقدشن دقو حريشاقيا نتكزين تماشينت يوان لمزيان أقفايليا عاد نصهضر في فحريشاقيا نغا في الدوميناقيا لانتيليجنس ارتيفيسيال وقيا اسمي صلاح تغزويث نير صلاح تغزويث أزول فلاك أزول في اللوان زمرضا أكاخدينا كان كاستوزل ذنوي صلاح تغزويث بون كيني ميستي فغار في كزيرث ساشير لاشين قنخدم شوية لا ريشيرش لانتيليجنس ارتيفيسيال روبوتيك لاشين. Bon, je vais voir un commentaire justement parce que etc. C'est intéressant parce que les Américains, par exemple, les mots techniques, c'est ici nous sommes des latins que les grecs. Donc, ما شراوكني نسويو كثميرو كنمدن لي لونغو كنمدن سويني لي لونغ نيضون نسوين الدروات يا غوش ne sont pas les seuls. كتشيني صلاح تيدي راضي تمورتاكين شينوا كاين سي لي ريبيكان صافي بليزيور زاني خلصوا كسنايكي بيكان ساشير من داك ساعه ديال الجزائر تكزيرت لي فاكونسيم كوم تو الموند تنميرتيك هي اكن منظرال السوجي قلنا نا اسنت لاقينا في دناوي توجور يشدد الهلاك كاين الكورونا فيروس الشينوا ذي نديف ذا زمن ما كاخديني لي حاله غير الدرهم ما كيدينا ذي لاشين اكو ذا سانكين تصاوض ساقي بون كاين سوالي ربلي لاشين très bien combattu le virus, ils ont réagi très vite.
Ils n'ont pas attendu, je ne sais pas qui n'est l'aide Nachou, comment ça fait 15 directs l'armée. Je fais le début janvier, mais je quitte comment ça fait 15 directs l'armée. Ne n'est que gérer parce que ça a l'expérience pour gérer les crises, pour gérer ce genre de choses. Ils sont bien disciplinés. En plus, le système est complet, il est différent, le système là. Donc, il n'y a pas que la Chine, même Timora, même la Chine comme la Corée du Sud, par exemple, ils ont très bien combattu la Chine. Mais il y a des pays comme, par exemple, la Malaisie. La Malaisie, il faut compter que 30% sont les Chinois d'origine. Donc, ils ont une mentalité très proche. Kif, ils combattent le virus beaucoup mieux que l'Europe américaine. Donc, la situation au Kenya, nous sommes à l'aise, quoi. Parce que soit il y a des progrès. La Chine commence à se les activités commencent petit à petit à reprendre. Bon, les écoles, etc., mais elles reprennent la cour. Mais il y a beaucoup de business qui commencent à faire les magasins. Il n'y a pas de grande masse, il n'y a pas les salles de cinéma, par exemple, mais ça avance d'une façon تبان. كي ولا غضغا سكنن دا روبورتاج دا دي كندا بليك ثنا توغان شويه معنا الخوف مازال الا ولا بليك كرا لي ريستورون تهجيني منسن باش هادو غالنا سو خديم معنا الا شويه الخوف نامولش ديوغال تقولنا ديوغال لهلاكيا مي ولاش دغال الفاكسان. Justement, je suis sûr que le plus. Que le gouvernement c'est ce qu'on ignore عشان السنة ما ذيك لا تسنى الحاجة تسوق غير الفيروس يقول عاد نزرع وعاد نسعى الفاكسين ماشي خلينا نستنفلس بون نزرع لا كاتيجوري الناس سي لارين اونيك اتسيتيرا مي ماشي خلينا نستنفلس كوا دونك نزار مكان ذا وين باسكو وكي حلان يفو يقارن حلان طون قا حلان زعاي شحال لي مليي وكي حلان ماشي استوى حلان سي السيستم ديفونسيف الكوريما وحداش سي جوست كو عاونتني لا ريسبيراسيون عاونتني اتسيتيرا باسكو لي زيتي فابل للنارين هيكي غنزرا بلي لهلاكاكيا يلحى سي لاشين يبوضر تمورايا كنو مظال يسنطرطاس كرا تمورا غفتياض كام لإيطاليا ام لإسبانيا ام الامريكان ان دوغري مويندغ الكندا فغير خديني داكيا اسكو ليكزومبل الشينوا يجينا ليكسبيريونس يجيا زمرنا كان تيمورا ثياضنين لا دغا ثمورثنا اتسفايدين هكاس ليكسبيريونس يجين لاشين. C'est oui, c'est sûr. Bon, qu'est-ce que je vois? Je suis parce que je suis les informations كونوي. Par exemple, l'Italie, مش تبطل un état critique, elle a demandé de l'aide de l'Union européenne. Alors que la Chine, ça n'a pas demandé de l'aide. Elle a réagi toute seule. Il n'y a pas que la Chine, il y a la Corée du Sud, bon, la Malaisie, l'Indonésie, c'est la même chose. Le Japon fera. Donc, ils n'ont pas la mentalité ils ont réagi. Même le mois de janvier, parce qu'on a la panique. Le mois de janvier, le penseur international Nicolas Taleb, il faut être en panique parce que c'est quelque chose qu'on ne connaît pas. Bon, il y a des gens qui c'est la globalisation des Khamnachegi. Mais bon, c'est une idée. Sinon, une chose est certes, il faut que chaque femme elle essaie de développer elle-même. C'est bien de suivre un modèle, le modèle chinois parce que ça a marché, mais aussi il ne faut pas que copier-coller parce qu'il y a des informations qui ne sont pas partagées. En réalité, on espère que tout va bien, mais مش كتسعنا ذا وايض ما ذيك اللي انت يبوثيت الصواف عقلك كيما الصواف ما ذيك يغلط صار ضايس شغل البوني سكوبينا فهم داك لي سي طافري خاص نسيت سيستم مزور لا كلاس هكا يعني ما ذيك اللي يغلط يدس ما ذيك اللي يبود ليكزامان تيويس ليكزامان
دونك كيني جو فوا كو شاك ثمورث سي داف لي سوليسيون ينيس داخل تمورثني اون برومي sur le premier degré. Au deuxième degré, c'est à la reçue de l'aide, نمديك اللي تحفظها في ثمور النظام, c'est bien. Il y a des choses à apprendre sur la chaîne. زعما تهضر par exemple la façon bon غلق كل شوي مي ساكن لي بروسي ودي سفر نافارا بارا ممكن الجزائر ساكن غير لي بروسي ودي سفر نافارا إذا راهي كندا غورمون اسكو ساكن لي بروسي غورمون دي كندا تنفذان كي ثورا فذان تاكن لي بروسي وكادي يتنجمان كاراسن و تسجن كوميم الغاشيان فغان خم جوغينغ سن ذا الحون معنا ما تنوالين تجمعيا سنخمنا بروسين $1000 par personne. OK, est-ce que ça a une limitation du work? Par exemple, on s'arrête. Et justement, c'est juste une différence parce que la liberté, elle a des prix. Elle a son prix, la liberté. وكنا إذا قالت 7 مديت إلا قصنا نجمع ساخا ما طفنك après 7 bon ça les gens commencent à sortir mais je parle de المشكلة البيك سميس مثل واحد فاض ضيع عاد فاض ديجا لي سوبر مارشي غلقنا في 7 par exemple donc اسفرا pourquoi parce que هكا واش يبغى نادي قام كان كخا هذه حاجة كخا. Il faut savoir que c'est un combat, c'est pas un combat des médecins. Mais c'est pas un combat des médecins ni de l'État. C'est un combat de peuple, de peuple humain, c'est-à-dire de la race humaine. Mais puisqu'on a des systèmes différents, des règlements différents, donc chaque peuple il essaie de développer choses mérémanis. ماشي كان ذاياكي ذا الكونفينمون ياكي كان اهاث ايغاون ثمورثاكيان الشينوا لا غادي في مدينه نطرون معنا ذاني ولا خدمن باغ اكزومبل لي ديبيستاج لا فادو تروحوا ناس سبيطارات خدمن الناس دي كارواس دو كوفري دي لي سونتر سبيسياليزي ام كي يدلا تمثال تاكيا بون ثاكي لي فواتور ثاكي لا كوري دو سود الناس اوليا صح على لوبيتال تخمل بريليفمون كنت تسولي اسكو تسال الكورونا نخاطي il vaut mieux نخم دي بوست شغل لي باراج شغل ذا فوفريت دي الفيرميين نطفي في نعشو avec un coton-tige ديك الشطا كيسيك كيسير dans un sac de plastique دي سيسميك نيميرو تليفون لا كارت ديدونتيتي نعشو. Après 24 heures plus tard, tu gagnes le SMS à téléphone, voilà, positif ou négatif. Parce que ils m'ont dit que le virus, c'est qu'il y a à l'hôpital et il y a donc, voilà. En plus, c'est rapide parce que c'est la bureaucratie à l'hôpital. Ou les Chinois vont à l'hôpital, que ce soit développé, kif. Bon, c'est juste que jusqu'à faire au Canada, dans la Chine, à l'hôpital, ça fait SD. Les moyens, etc. Mais il y a ça, c'est-à-dire, قبل تسجل après c'est-à-dire la caisse, après صح تفيك ميوالي après زارا كيني مديك في ثوقت كنت صح متكسني ذم من البريليفمون كنت خمن الثاني صح جوري une demi-heure une heure نزعش حنا مدي نورال لوندومان دور ثوقت سني la bureaucratie وقلي شغل باش كايري 10 لعيبه رحنا لوبيطال 100 سافا باش كون دي ميليي de gens des dizaines de milliers de gens par hôpital alors on est le prélèvement c'est ça marche pas donc il faut pas utiliser les méthodes le temps de paix dans un temps de guerre. Nous sommes en guerre entre d'une espèce à l'autre. Bon, virus, ce n'est même pas un être vivant. Il n'est pas classé comme un être vivant parce qu'il n'arrive pas à se multiplier. Mais nous sommes en guerre, voilà. Nous sommes en guerre. الصلاحي هي من فغاد نغالك أروس نتلاقي النار دا شو كدي بوين أرتدويل تاقي النار إيميك تيني تخدم هذاك كحريشة كيا نتغزين تماشين تنع لانتيليجنس ارتيفيسيال نزرب بليك اني غوارنياك ذي تمثال تاقي الفيروس تاقي كوفيد 19 ما ينتظر كاقي الغاشي لان وقا ذي الصوابان اللي حالا ندا ورزميرنا نفسر
وزميرنا راه إلا قاسن سبيطار وسبيطارات وسنة لا كاباسيتي يواطس العباد كل سبيطار هذه ساكن كرات ماشينين كيا نغينو ميقارن لي ماسك ريسبيراتوار كيس قارن دونك ذا نشتاقي قوارن وكتيني تفكير داكاكيا اون التيرناتيف ناغ الحل كاكيا هاثي نزمار نسفايدي سيكس زمرض خدينيض ذا شوت البروجي كينك. Bon, je vais parler bon, sur deux choses. Premièrement, parce que ça on est déjà la chaîne arabe, enfin d'autres chaînes, etc. Ça need, parce qu'il y a des gens qui se demandent sur les machines qui ولاش est-ce que زعما دخل de si peu de temps et Donald Trump on a une solution, on peut fabriquer des millions de machines en si peu de temps, est-ce que c'est vrai? Donc mon opinion professionnelle, oui c'est vrai, c'est tout à fait possible. Parce que quand une machine, c'est quoi une machine? Elle a une fonction. Et chez la fonction, la machine est le virus, il s'attaque les poumons. Parce qu'il attaque les poumons à un certain stade, on ne peut pas respirer. C'est très difficile. Il n'y a pas d'oxygène. Il s'adapte à l'oxygène à les cellules, il s'adapte à l'oxygène, le système défensif, il s'adapte à l'oxygène, le cerveau. Donc, l'hôpital, l'hôpital, il كنت كده تفدينا روحني نقيمون فيفون. En réalité, le cornex combattait. Donc, le sérum كنت نسعو l'énergie, le sucre, etc. Donc, ملي اللي صادر l'oxygène, اش غنخدم نحوج une machine اي تسكشم الهواء تتسفر. Tout simplement. Évidemment, il ne faut pas se mettre plus qu'il en faut parce que ماشي الدافغ ما يطابق les poumons نروح. Ok. Il ne faut pas être moins qu'il en faut parce que il y a des الهواء. Donc, c'est une machine que se pomper, تسكشم الهواء تسفر, تسكشم الهواء تسفر. C'est étudié, il y a un détecteur, capture الهواء, la pression الهواء شحال, etc. كنت يسري أكثر بشوي لا. Bon, c'est une alternative simple. Et qu'est-ce que j'ai offert? J'ai offert une alternative qui est flexible. C'est-à-dire, je ne vais pas donner une liste. Voilà, je vais la machine. Parce que je vais une liste de au camion, je vais une automobile, une moto, etc. On peut être flexible chez toi, contre les voitures. Mais qu'est-ce que j'ai offert que على حسب شو يسعوا الجزائري زاد سي لا كينكورين يشغل لقينا شو on peut fabriquer une machine parce que en réalité à la fin du compte ce qu'elle fait cette machine c'est que الهواء se fourre donc elle pompe c'est une pompe à air tout simplement. تنبرتي كصلاح اوي وفان ثورا لو كان ناخذ هضره ستلقاي شي طاح في تماشي نتاكيا يفيق هضره داكيا تاكيا يفيق خدمه هذا هذا تسكن كرا نتوغني وين سي البروجي كينك. Ok, d'accord. Voilà, je vais présenter le truc avec de l'aide visuelle. Qui sur présentation fait la situation le monde entier, là pour le coronavirus, etc. Bon, premièrement, déjà نخدم soit les le monde entier, américain, l'Europe. La Chine غير توك الفيروس كي l'économie نسنيغلي ما مش كنوي لابورس نعشو نسوالي بلي تصوب تطاس مالا يمانا الفو با نسعو لي دي ثغروض باسكو محسوب ماشي باسكو نوالي بري مثلا l'économie سنيك مصايغ لي نعشو الناس داينا دا غاليين سكر لافريك مكانيس نحطي ماشي كنيس لا نعطيك كام بتيت اكزامبل une société شو نايك نعيشو تخدم السباط ماشي تخدم يعني ساعة تكشم 25 مليار دولار وسكوس تسمى من الجزائر تسمى بوحدوس alors que américain ساعة دي ميلي لي كومباني مثيك alors les sociétés شو ابل ناجي نهضر إما أنا نسي نفهم نولي عندنا لو كني كوم افريكان اون جينيرال شو نسمى نخدم بون تاكي ماشي سوشو بدنا كهدران ماشي تاكي تخوص ولا شي نقول تسارع يفند وذا ديال نمكاس نخدم اتسيتيرا ماشي تاكي فرخسيرا سين لوبيطال فرخسيرا محسوب مثلا وقل بري قد وين
سي اون دي موان شير يا بلو شير. مي شو تخدم رياليتي يا قد فهم مش انت كي لو رول برينسيبال سي جوست تساود الهواء سي مثالي بومون بنادم سوفوريتي باسكو مش كاري يوضن يوا راسو كنت محسوب هادي ريسبيري محسوب ثيكي البرينسيبال تخدم ايفيدامون ساعات ساكدوك ساعة لي ديتيكتور ساعة لي كابتور كنت تسولي شحال لا طومبيراتور بنادم هكا شحال يكتبوا لي تيتسيدير معنا شغل كي خلي يديسن بون بريميرمون ماشي لا فونكسيون برينسيبال ماشي دوزيامون محسوب باغ اكزومبل لابليكاسيون تيليفون سوا فيك تسير سا هذيك سفل لا كاميرا تخدم شحال لي باتمون دو كوريني سي ريان سي با ديفيسيل بلوز امبورطون تساوي الشم الهوا السوفوريسيت ثم محسوب اسكو نزمر نخدم تنرومبلاسيس ماشين تاع مثاقي باغ اكزومبل وي بيان سور نزمر باسكو سي لا ميم شوز الشم الهوا سي تسوفور سي جوست كو الفو با ديباسي الهوا نيشو الحوايج لي بومون ستادير يقدر نزرع شحال لا بريسيون الهوا يجيك من داخل لي بومون سي بور سا الحوايج الكابتور الحوايج ميكرو كونترولور تقارب اون سي جامي ستادير ما ديك يديباسي لي نورم ني هذه رالونتي لي موتور ما ديك نقصد في لي نورم بالك هادي زكد لي موتور يروحو بلو رابيد ايتترا سي سا اون بلوس الفو با ساتوندر نخدم اون ماشين يخدم نزرع كيني لا بلو بريسيز او موند سي با البلوز امبورطون مثلا ماشي تفتيكي البي سوفي تي في زيك يخدم لنا ولا ديكوفري انت ماشي متيكي سي اللي نخدم دونك ثورا ساكي ساعه لتسير ساعه لي زيليمون كنت نخدم ثاكي وحدنا يتحوج غيا صدير نحوج جيرا كوم الجيريان كوم افريكا انا رجور مثلا صدقنا د لاشين صدقنا د امريكان صدقنا زمرنا ولا شغالي وحدنا صدير الشغل بالك اسفتح البوست ناس فتح زغا كيني ليكتور سيدي دا قديمنا شو زعما داك دي زيليمون ديسن كو زعما سيتيليزي تخدم مثلا ماشي تيجينا نيمبورت كال انجينيور يزعما سيدي خدم سي سا لو بوت évidemment on peut être flexible ماشي obligé يقرا فارا ثقي قال لك موتور كي لا فريكونسي كي قال ميكرو كونترولير واقي كان خاطر الفوا تر فليكسيبل ستادير دا شوي لينك المارشي ابا نخدم على حسابي نس ثورا سلا الحاجه نظام اسكو من باغ اكزومبل يقدر نروح على لوبيتال نخدم نوري باسكو بنادم ما ديك اللي يسعى فيه فيغت مشطح كنا ديو كذب بالك الكورونا يقيقيو نعيشو اسكو دي الحاجه اللي هنا دير روح على لوبيتال اذا ما حد الناس دي نطوف الغاشي خير لا باس لانارشي اون بليس نزغ لا بيروقراسي ماشي غير الجزائر ماشي غير لافريك بارتو لو موند اونتي تلا لا بيروقراسي كياق ادي الكيشيين خمد الدوسي دي هنا ولا درت دي هنا ادي لاكاس ارجو طبيب ابري ديك تروح تروح زعما كي نخدم البريلافمون ايتترا alors que nous les Timourash la Corée du Sud par exemple خدمت دي بوست كاف وفريد دي فيديو ناس فرميين لا طبيب نخدم بريلافمون كيسيس سكوطون تيجي تيري سير بتي ساك بلاستيك اسميس نيميرو تليفون لو لوندومان 24 heures plus tard نشات دياو لا سي ام اس سي ني فوالا تاسكو ثونا نثونا بون ثورا كاين ماشي الميتينو la médecine, la biologie en général. Donc, ils arrivent exactement ce que ça a les capacités de les tester à grande échelle, c'est la façon de mais je pense même que nous à l'hôpital, ils vont mettre à l'hôpital que dans l'hôpital. Mais nous sommes limités à un nombre précis. Des dîners, par jour. C'est clair, des choses qui combattent le corona parce que la Chine et la Corée du Sud font le danger presque. Ils ont vaincu le virus. Pas totalement, mais l'Europe, par exemple. Bon, il y a autre chose. Parce qu'il vaut mieux. C'est-à-dire, il faut نحذف خير ما ذاك لا يفجي كنبقى نحذف يفجي c'est-à-dire السيناريو ثو فريديل هكا افريد the right way كنسقرز لونجلي ابرا كاين ها هو هنا يروح او زرماض ماشي يفوس c'est-à-dire يروح على لاكوش مالغري كنت ناس وكذا فريد الصح ما كيقاها خاطر يقضي به النظام قلت شغل قم خام
il faut pas se mégarer avec le rachis, pas tout simplement يسهل قيمك 5 ميجا هيك الغاشي ما ذيك الا ثيرا الا الحاجه لورجونس نشو ايفان ولاش كنت اسمع كي كان كي دير في الحرينه صح حاجه كيني باسكو دي قلت لي قيمك خام il faut savoir nous sommes en guerre nous sommes en guerre ماشي لا باتاي طبعا ماشي لا باتاي الجوفرنمون لا باتاي الشعب كومبلي كان مراك ما يسمى له ثم محسوب il y a des solutions يقدر نخدمو كسوليوشن ساع لي كومبيتونس نخدمو كسوليوشن شاك يوند يعاون بكيزمر ثورا on peut il faut utiliser tous les éléments ساع يقدر نستخدمو كشو يلان c'est-à-dire par exemple تيجي une application خدمتي de la Corée du Sud شكراوني فاني يروحو مكان سوا يرد الخضرا سوا يرد إذا راه يروح على فارماسي يرد الدوانة إذا راه شو يخدم هذه يكتب هذه بارطاجي كاس الجي بي اس إليا طابلو ثير رومبلي فوالا يروح هكا ماني قال وكي بعد شهر ينتظروا فيروسي كي الكورونا هاد 6 جور هادي فاني لاكارت بلا إمكانه كاع يسد يوون يسعى الفيروسي كي ثورا ستادير مكانيكي اللي انفيكتي ستادير وذوك يروحنا ميكانيزم مرحب بلا انفيكتين دونك وقالتنا هو كيقض ذازلي ما سي ميم كخامه ستادير ديازلي مانيس كذا ويث ماس موراني سيتيرا بون كي وكي اسكو نزمر فيد نخدم بيان سور نزمر سيت نخدم حوايج دي ديفلوبور سيرفور ايتترا الحوايج نزمر نخدم ماشي الحوايج نزمر نخدم ايفيدامون الحوايج داكي المعاونه الدولة ستادير بلا فاس بارطاجي لي زانفورماسيون وذ يورنن ستادير ماشي الشعب كان ستادير لي زوبيطو تفكنت لي ستاتيستيك اكزاكت شاك ستادير لي داتابيز كي دايرين بارطاجي وشاك يوند يعاون شو يزمر شاك يوند يخدم شو الميتيين ستادير كي نيسيسير سينير طبيب شو قاعد يخدم طبيب سي قرايه باغ اكزومبل اللي وين يدفن l'information بكاد دي هضور اتسيتيرا شاك يوم مكانيس نحوج وذ يعاون بون طباتني دي البريميرون الزاف نحوج وذي سنين نظهر هكذا الغاشي كنت تصاوب من الانفورماسيون نحوج لي زانجينيور هادي ريزولين لي بروبلام نحوج وذي ساعدنا ستادير الماناجمنت اللي هاني كنت كونترولين زاكي دي لايفات و اتسيتيرا Tcheka, voilà, c'est ça la situation. On va te partager la présentation qui est bonne. Quand la question est chaud, c'est vraiment difficile. صلاح نولد دي لا بريزونطاسيون لينيك بليك تهضر ضد في لابليكاسيون تزمرض دي نيطو كاع فين شتاكي Bon, une application, elle fait quoi? Les pays asiatiques. C'est qu'elle récolte des informations. Bon, il y a des informations publiques, l'AIVED, le RACHI, des informations partagées par les hôpitaux. C'est-à-dire, parce que, par exemple, elle dit Habkan, elle dit Khadran, elle dit Douane, quoi que ce soit, avec l'application, elle dit voilà, plus la détection GPS, il partage des niveaux. Voilà je خدمة voilà etc. Bon, il n'a pas besoin de dire voilà je خدمة, c'est juste dire voilà je me suis déplacé en مكان فلان, je me suis déplacé en مكان فلان. On sait jamais la personne qui يوضن sur le coronavirus dit l'information qu'elle va partager dans la base de données après la carte géographique elle discute des points rouges. C'est-à-dire les points de Rohenwood Yodnen déjà. Donc les points gays sont infectés. Exactement, les points gays infectés, il vaut mieux éviter. Il vaut mieux éviter, il faut utiliser des produits pour nettoyer tout ça. nettoyer نغبالك باش كنيا وقادني قلنا هذينا هذا زلني ما نسندرني. Exactement. C'est-à-dire, voilà, il est le mécanique qui est infecté. Après, voilà, vous avez un risque de virus. Il faut s'isoler à 100%, c'est-à-dire, même avec il faut s'isoler. Donc, tu es un patient potentiel. Voilà.
سي انتريسون. ثقي واقيلا وتوالا غير هذه ثمورة ثياضنين. Si, si, les pays asiatiques, notamment la Chine, la Corée du Sud, c'est là, bon, Hong Kong, ce qui est la Chine, ce qui est, peu importe, Saint, Smith, la Malaisie, Saint, bon, la Thaïlande, je suis pas sûr, le Japon, il Saint, c'est Mourigo, Saint, mais arrête sur l'Europe et les États-Unis, je suis pas bien. C'est Gizaré, mais cette solution, ce n'est pas une solution difficile. On a besoin d'un serveur dédié. Je suis sûr que c'est les serveurs. Un serveur, c'est quoi? C'est une ligne, l'Internet plus un micro-ordinateur, tout simplement. Plus quelques ingénieurs, développeurs trament l'application. C'est le serveur, c'est le téléphone, l'Internet, le micro, peu importe. Après, le gouvernement doit avoir dit voilà, utilisez l'application. On va aborder l'application ici parce qu'elle va contenir des informations. C'est pas tout le monde. C'est un point important parce que le combat ici, c'est le combat du peuple. Donc le peuple doit collaborer. Il fallait pas chacun être égoïste. Si m'avait prévu, on devrait rien نروح نسكر نسدو غير نروح موقع فلان نروح اخذ معاه هيك alors que le peuple de Gaza de Gaza ils ont contribué tout simplement à une doc, c'est-à-dire ils ont partagé les points chaque jour je dis bien chaque jour خدمن un compte rendu voilà la température et nous اسكي est-ce que تفران خطي ما تفراني غتروحها. C'est un tableau, ça charente. Est-ce que je mets la base des données? Le moment que la personne qui détecte le coronavirus, on va aller au coup de les contacts revenus. Après, on gagne que c'est un message SMS. C'est faisable, c'est pas quelque chose de. Je vois pas que c'est quelque chose d'impossible. C'est quelque chose qui nécessite 6 mois de travail. Une semaine, 2 semaines, elle peut être remontée. Même pas avec une équipe de. Là, qu'ils ont 5-6 personnes développeurs, bons développeurs. 3-4 jours, nous devons monter. C'est pas un problème. Évidemment, on a besoin de l'aide des médias, les médias, l'État national, pour que le peuple va utiliser l'application. Voilà. Maintenant, qui donne la volonté du gouvernement, la volonté les citoyens et أكيد نقدر نروح نسكشمل لي دوني نسن لي دوني اوسي أكيد لا تمبيراتور نعمل حسنا كيجيس لي سيمبتوم نسن وكاع ترغرنا أتوار شوية. C'est la situation est claire. Il y a le panneau est clair. Les Américains servent deux panneaux. Il y a la gauche, il y a right, ou il y a right way, ou il y a la droite, il y a wrong way. Even we get the wrong way, c'est Amérique parce que كنقارنوا كنا غورنا شاك يوني فهمي كلش باسكو right way يروح على gauche donc c'est faux يقرا يروح على gauche parce que we right alors que ما نسرا لا gauche لا droite الفوس نازل ماض يما ناس افريد الصح افريد يقساور يفان افريد يقساور شاك يوني يزول بين سي فيرسي ولاش دوا مساج مزدا في الدوا امريكا كنا نتشجعن ça n'existe pas il faut pas la Chine de fin de تشجعن il faut pas attendre il faut pas s'y attendre il faut prévoir le pire cas doit يظل doit الفاكسان يظل باش يدفع الى قاس قاس وتعدى باش يدفع un vaccin contre le virus كي c'est pas le seul virus c'est l'être humain et le virus, le sida, c'est depuis plusieurs décennies. On fait le vaccin. Donc, il est rare, tout simplement. Il ne jamais se définir le vaccin. On ne sait pas. Il faut voir le pire cas. Donc le pire cas, c'est que jamais se définir le vaccin. Est-ce que le virus est multiplié ce qu'on appelle en anglais le host? Il ne peut pas multiplier.
Le virus ne se multiplie pas لوحده. Impossible. C'est pas un être vivant, il n'est pas classé comme c'est pas une bactérie. ماشي كيف. Donc la seule façon la seule chose نساعدوها شاك يوم ديال يزولي بانيس ويدير هذا حلول ابري دونك تلاق لا كونسيونسي قلا قلنا العباد وكان ديزولي مانسن وكان اتكين il faut même بنادم سيني كي خاصو نحاول غير عاش حياتي il faut être responsable parce que tu es un danger pour la communauté هكا il faut être responsable c'est une responsabilité chaque يوم يقد يعاون شو يزمر سي ça ما ديك لا موندر دي شوز بنادم يزمر غادي يعاون يقيم كخا ما كان اسمي لنا ندوكو غادي تولي غير يمس بوي باغ بس ما خاصك مي دعونا يديني عاوني يستسمي قيم ترونكيل فرج لا تيلي نعشو قي كيتساوى نغي سي لا ميم شوز سي ميم برينسيپ ما ديك لو شو زعما خدمه قيم كخا قيم ترونكيل تلميذ تصل صالح وزري غير ميلا واش تبغي درنوض نا بيلا واش تبغي دينيغي وثمثنا كذي تمورتي وكان هذا تحبيبرن دغا في تزمر تنسن دي الوقت تاعي نعمولاش نفك تذويل تاعينا الدرنور الحاجه مما شاف bon c'est relié au coronavirus mais chef la protection شو je vois bon je sais pas comment placer les mots mais soit je suis tourné le monde entier je vais pas dire c'est une occasion je vais pas dire parce que c'est une catastrophe mais même dans les temps de catastrophe on peut tirer des leçons mais d'histoire mais aussi on peut tirer des opportunités et l'opportunité que je vois des Gaza c'est deux opportunités. La première opportunité, c'est le changement de l'idéologie c'est la catastrophe. Une catastrophe, quand ça se fait avec des pièges, le prix le plus cher, c'est les vies humaines avec du sang. C'est comme toute une guerre. C'est une guerre. Et dans une guerre, il y a beaucoup d'opportunités pour développer des choses qu'on n'a pas pu développer dans le temps de paix. Il y a beaucoup d'inventions qui ont été faites la Première Guerre mondiale, par exemple, les avions. Bon, la Deuxième Guerre mondiale, c'est autre chose, mais la Première Guerre mondiale, il y avait beaucoup de... Il n'y a pas que l'armement, même les systèmes économiques, les banques, etc. Donc, au Kneshun Swali des Gaza, comme peuple africain, il faut changer l'idéologie. L'idéologie que la matière première وكنت après أدنرس technologie شو نساعد خدمنا شو تجي il est temps de changer l'idéologie que كني زميرية وكني زراعي كني parce que quand on veut on peut كي كما صنوية ضع كيف كما صندوق سوريش c'est le premier point le deuxième point c'est le développement économique parce que sur le monde entier complet, il va être touché économiquement parlant. Donc, c'est une opportunité qu'on a de commencer à se développer l'économie. Il ne faut pas penser que c'est les Américains, c'est l'Europe, c'est les Kenya, parce que une société, شحال تكشف من الجزائر وسوق 30 مليار دولار هكا شغل سوسيتي امريكان نايك تخدم دي سبالون تخدم 25 مليون دولار وسكس مليار دولار وسكس من الجزائر سي اون سوسيتي شحال الساعه الامريكان لي سوسيتي نايك هادي تاس زعما تقلب ساعه مش طاح مش كنهضر في لي سوسيتي شون ابل اون نون بارل با ابل الساعه كاين دي تريليون دو دولار ماشي دي مليار دو دولار. Donc, une société américaine, ça relève le Zaïre. Une petite société américaine. Bon, Nike, mais donc, les sociétés aériennes, c'est mort aérienne. Faut pas se dire des aériennes qu'on a d'aller non, il faut travailler, il faut voilà, il faut essayer, il faut commencer quand on échoue, mais il faut changer l'idéologie. Le plus important, il faut changer l'idéologie que voilà, c'est ça le message pour le peuple algérien, surtout les jeunes. Il ne faut pas la mentalité ni de douleur, les moyens, que ça etc.
كاين وريغثن من داك سوالي لي روبورتاج سوالي فيلاج دافريكي ون يروح يقرا في كتاب كان يخدم توربين كنت داخل الكتريسيتي باز وفحري بعضو يخدم دي تريسيتي الفيلاجينيس ابارتير دو ريان سي لا ميم شوز il faut pas نسترجم ما خماون الدولة ناس باسكو كسبوطين باسكو كني مقعد الجزائر صعبت لا مونتاليتي لا سوسيتي نتربعي كو ما تخدم هاد اون انفونسيون كندرون فيها مشكلة تسمى كثير شو صار دي فوا مي سي مالورو سي ني باسكو سي لي زيستوار كو نقرا في الجورنال زاكي وين يخدم دا موتور يلحن سواب من نغات وينك الوغ كو سي مشكل نبض نغران نفهمش طعمك ان بتي بو مثل الحو لا سيونس مثل الحو دونيس نفهم بلي ماشي مثل الحو مثل الحو لا سيونس دونيس سي اوتر شوز البوليتيك سنزميريه دونك voilà بلي مشاكل ولا شي موتور يلحن سواب من n'y a pas de l'énergie de rien donc il faut changer l'idéologie voilà tout simplement c'est ça le message chez nous تنميتك تصل صلاح كتولام صفرح نياكل مزيان ناقين ناغي قباليا نيك بضنيا كورت مورا مالوغوزمون دنينيا هاث ذانا ذيا تموسني كيف تهضر ذا صلاح هاث لاصواف نيا خي صوضان نتروحو يا كورت مورا إقلاند قمضال هذا ديس واس قاعد بدل وراو نتمورت تقيمن دي تمورت وذ سوضن ياكو كد ناضد سوفغان ناغد خدمان لي سيونس خدمان في كوبانيين تخلقان ياكو إن كان خدم ذي فرا نزميرت نخدم ذي تمورتنا وكذا سير منا ثانميرتي كتصاطاسي من قبلات كذا كذي ذويتا قلنا شاكي ناغ تنمرت